Mari kita mengucapkan satu kata yang cukup manis. Kita sama-sama. Sejun woman ini. Sejun好。那今天下午呢，我们一个半小时时间，那来自印尼各界的那媒体，可以给Sejun一个做一个。媒体的话，他们要问很多问题，那我们就开始吧。Baik, kita waktunya sangat singkat, cuma 30 menit. Dan silakan dari kalangan media untuk mengajukan pertanyaan, silakan. Selamat sore, nama saya Reno dari Kompas. Pertanyaan saya ada dua. Pertama, saudara dan Indonesia telah menghadapi banyak masalah. Contohnya adalah persatuan bangsa yang pernah terpecah karena adanya ujaran kebencian terhadap satu golongan atau satu agama. Bagaimana seharusnya kami sebagai bangsa Indonesia menyikapi masalah ini? Dan apakah ada pesan bagi seluruh orang Indonesia untuk menjaga kesatuan? Dan yang kedua, menurut Master, hal-hal apa saja menjadikan seseorang pemimpin yang baik? Terima kasih. Baik, tadi maksudnya apa? Perpecahan? Masih banyak masalah Indonesia, contohnya masalah persatuan bangsa. Bagaimana cara bersikapnya dan apakah ada pesan dari... Sejun,他这个问题很敏感。他说在印尼国家呢，面对一个种族的一些问题，那身为一个国家的最高领导者，是不是有建议？ 让能够和国家领导者能够比较安稳的来治国。是这样的。那么我的回答是这样的，因为一个国家本身不是有很多的种族存在。那么同样都是人的话，我们不应该有所分别。 在国教讲起来不应该有所分别，应该是要每一个种族之间要彼此互相的敬爱跟合作。Baik dari Mas Lu, dari sudut pandangan Buddha Dharma bahwa kita terhadap sesama hendaknya itu sama saja memberi pandangan sama dan sama-sama mempunyai kedudukan sama, tidak ada perbedaan. Dengan demikian, maka semua akan menjadi damai. Baik, ada pertanyaan berikut. Sebanyak satu-satu, jadi jangan sekaligus dua pertanyaan. Selamat siang, Master. Nama saya Carlos dari Berita Satu. Saya ingin bertanya, dari total sebanyak 269 buku yang Master tulis selama 51 tahun itu, apakah ada beberapa buku yang memiliki pengalaman yang Indonesia sendiri? Jadi mengangkat kebudayaan-kebudayaan Indonesia. Dan saya dengar katanya Master juga akan mendonasikan sejumlah penjualan buku kepada korban-korban bencana alam Indonesia seperti di Sulawesi dan di NTB. Apakah benar juga begitu, Master? Terima kasih. Liu Shuzhen, 他这个问题呢说， Shuzhen 写作到目前为止已经出版了269本的书，是个多产作家。然后在这些书本里，Shuzhen也谈到印尼的文化、印尼的历史。 然后呢，他另外一个问题说，那师尊这次在印尼的活动，印尼的书展，师尊也有说发心来赞助印尼，因为印尼很多多灾多难了，是不是有这个发心在这次活动里面赞助他们？是这样子的。一般来讲，我对印尼的印象，因为在1000年以前，印尼是一个佛教国家。
样。那我们到了这个国家以后，我发觉还是有佛教的精神存在在印尼里面。那么佛教本身来讲起来，它是讲这个慈悲，也讲爱，也就是说要爱所有的众生，要慈悲所有的众生。这个我们生活中在印尼本身有很多的雷藏寺，同样有华邦的功德会，另外呢也有这个华邦净德学校。那么我们希望借用教育的精神啊，让所有的人跟各个种族都能够和睦共处，那么也能够让心灵提升。在物质方面，当然华邦功德会会帮助印尼的所有的这个比较贫困的人民。那么在心灵方面，我们生活中的生活密码可以将人的心灵给它提升。那这样子呢，这个和平跟幸福才有希望。Ya, kita berikan tepuk tangan dulu untuk Mas Elul, luar biasa sekali. Beliau mengatakan bahwa Indonesia 1000 tahun yang lalu, sekian ratus tahun yang lalu, ribuan tahun lalu adalah negara yang beragama salah satu adalah Buddha. Dan beliau juga mengatakan bahwa dalam Buddhisme ini, kalau kita bisa memberi suatu Maitri Karuna, yaitu Mahakasi terhadap sesama, maka negara ini akan damai dan negara ini akan berjalan ke depan itu penuh dengan kasih. Kemudian Indonesia sendiri atau aliran Zen Pocong sekarang di Indonesia sendiri, kita juga ada sebuah lembaga, yaitu lembaga sosial, yaitu Lotus Life Society Charity. Kemudian juga kita di sini juga ada sebuah sekolah swabisa di Pangkara. Dan dari sinilah kita bisa berbuat sesuatu, ya, baik dalam hal materi maupun lahir batin, ya, dari materi kita juga bisa berusaha untuk memberi sesuatu bantuan. Kemudian dari hal batin, kita harapkan melalui Buddha Dharma ini kita bisa meningkatkan, melalui pendidikan kita bisa meningkatkan, yaitu kualitas batin kita. Sehingga kalau manusia kualitas batinnya sudah meningkat, maka semua itu akan tampil dengan baik. Sehingga terhadap sesama kita juga akan memberikan sesuatu yang baik dan negara ini akan menjadi damai, sejahtera. Tepuk tangan untuk Master Lu. Iya. Nama Tata Jailani dari Rian Kerawang Bekasi Express, The Waters Group. Master ini sangat produktif ya dalam menulis. Boleh berbagi resep ya ke kita sehingga bisa mencapai 269 buku. Terus inspirasinya apa aja tuh sehingga bisa begitu produktif? Terima kasih. Oh, Lu Shusheng 是一个多产的作家，那是就是不可以给大家。一个好的提议是如何有这么多的灵感来写作啊，因为他们都是记者啊，所以我们想知道是真是哪里来的灵感能够写了这么多本的书啊。是的，一般来讲起来，我要写文章，在写文章之前那个晚上，那么有这个上天的天上的活菩萨，他会下降跟我指示说啊，你今天可以写这样子的文章。哦，这个灵感，我自己的灵感就是来自于天上。Luar biasa sekali.
Kita tahu bahwa Mas Elul selain seorang penulis, beliau juga seorang yang telah mencapai tingkat kesempurnaan dalam spiritual. Sehingga setiap hari sebelum menulis, malam sebelumnya akan mendapatkan sesuatu petunjuk dari atas, Buddha Bodhisattva, dan ilham inilah sumbernya itu dari atas. Sehingga setiap hari bisa menulis dengan lancar. Nah, ini tipsel beliau yang tidak mungkin semua orang itu bisa memiliki. Mau nanya, nama saya Koto dari International Media. Ya, silakan mau tanya tentang kedatangan Mahaguru Indonesia dan sudah yang kelima kali. Justru kesan-kesan apakah yang suaranya kurang kencang? Kesan dan pesan apakah Mahaguru sampaikan kepada siswa Tempocong, khususnya umat muda Tempocong ya, dan juga harapan Mahaguru memiliki masa depan Tempocong yang lebih baik.弟子本身呢、啊，就像一个佛本身的种子一样。你得到了这个师尊本身的灌顶，那么你自己也等于是一个光，一个光。啊，印尼真佛宗的弟子这么多，就好像是说，每一个人都是一个小小的蜡烛。集合众多的大主的光，可以点亮整个印尼，让印尼到处都有光。luar biasa sekali, bahwa umat Tempocong di Indonesia, semua ini merupakan individu masing-masing rupa lilin, dan lilin ini kalau dinyalakan, yaitu mendapat abhiseka.Ya, abhiseka dari Buddha Bodhisattva, sehingga lilin ini mempunyai muatan yang positif, dan kalau ini semua dinyalakan, disatukan, akan memancarkan cahaya, dan ini sendiri akan membantu, ya, cukup membantu juga untuk negara Indonesia. Ya, ada lagi? Saya dari Madita Indonesia, dari semua buku yang buku yang Mahaguru dan kenapa? Ya, saya ini dari buku yang Mahaguru tulis kan itu Manikaraga dan juga banyak sekali. Jadi judul buku apa dan temanya yang Mahaguru sukai? Guru sukai dari hari favorit. Ini pertanyaan sangat menarik. 师尊他想请问，师尊写了这么多本书啊，那是本身也对这些书本其中哪一本是你自己比较喜欢的那本？哦，是这样子，我比较喜欢这个佛法的这个书啊，比较喜欢佛法的书。那其中刚刚所展现出来的，好像是说。有一些灵感给我们这些书，好像天上的灵感，他叫我的手写他的嘴，意思就是说，佛菩萨给我的灵感，然后借着我的手这样子写出来，然后告诉世人。要怎么样矫正自己的行为的这些书，像有一种书叫做《真佛密宗密》，《真佛法中法》，那个《真佛梦中梦》啊，这一类的书我是比较喜欢的。哦，关于佛法啊，Master Lu dari sekian banyak buku yang ditulis。Beberapa buku yang bermuatan tentang Buddha Dharma, dan buku-buku ini adalah suatu petunjuk dari atas khusus melalui
meminjam tangan beliau untuk menulis yang menulis, dan ini semua adalah inti sari dari Buddha Dharma. Dan antara lain ada beberapa buku, yaitu Dharmanya Dharma, kemudian mimpinya mimpi dari Buddha Dharma. Dan ini semua adalah inti sari dari Buddha Dharma yang merupakan petunjuk dari atas melalui tangan beliau menulis. Nah, ini buku-buku ini yang paling beliau suka. Ya, silakan ada lagi. 嗯，我们可以问一个小问题，问一下我们的嘉宾。我看到按爱心，我就会高兴。可以，可以。因为这边还是有人看得到。这一年2018年已经年底了，那明年是2019年。那我们这边可能在期望2019年要怎么样的方式来取运呢？有什么的方式能够做什么生意啊，做什么行业啊，可以师尊给我们一个指点吗？kita tahu Mas Lu itu ya selalu memberi petunjuk yang luar biasa sekali, dan ini kan sudah akhir tahun 2018 dan menjelang nanti tahun 2019, kita manusia ini yang Indonesia ini bagaimana caranya berbuat sesuatu sehingga kita tuh bisa memperoleh berkah, memperoleh rezeki ya, rezeki. Thank you, Papa. 所讲的，我们一生的财富都是定下的。那你要增加、改变你的这个财富，那也是有苦，也是有苦。那佛教有分，我们讲佛陀有分，我们多行善。就是积极这个我们的两种资粮，一种是物质的资粮，一种是心灵的资粮。你只要用你的善心，尽量去行善事，自然就会天赐给我们财富，我们的命运也会转变。然后另外有一点，我看到印尼的以前有婆罗门教的这个遗迹，那么也是我们密教的资粮主他是红财神红财神在印度尼西亚很多地方都可以看得到，对，密教里面的红财神，你只要本身这个结红财神的手印啊，我结给大家看啊，好，Mudra Ganesha，啊，师父我先翻译，你只要念红财神的手印。然后呢，你观想红财神，那么念着红财神的心咒，嗡嘎拉巴迪耶娑哈，嗡嗡嘎拉巴迪耶娑哈娑哈，嗡嘎拉巴迪耶娑哈，三个三个哟，嗡嘎拉巴迪耶娑哈，嗡嘎拉巴迪耶娑哈，嗡嘎拉巴迪耶娑哈，那你观想。红财神在你的面前，那么在结红财神的手印，那么观想他本身的兔宝石，你想要什么东西由兔宝石里面吐出来在你面前，那随便你捡啊，这就是你本身的这个红财神，又叫做资粮主，资粮主呢，也就是你本身的增加的资粮。Luar biasa sekali. Hari ini kita yang hadir sini semua memiliki berkah yang luar biasa, mendapatkan tips yang luar biasa. 2019年即将要来了，说怎么样能够发达呢？怎么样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 ？怎么
masih ada sesuatu upaya yang bisa membantu kita meningkatkan apa berkah. Apa itu? Yaitu berbuat kebajikan. Yang berbuat kebajikan akan meningkatkan, merubah nasib kita, yaitu dari segi apa? Lahirnya dan batinnya. Kemudian, Rasul juga mengatakan bahwa Indonesia zaman dulu ada satu kepercayaan luar biasa sekali, yaitu agama Hindu. Dan agama Hindu sendiri ada sebuah kepercayaan, sesosok yang dipuja dan terdapat di mana-mana kita bisa lihat, yaitu Ganesha. Tahu ya Ganesha? Dan kepada Ganesha kita memohon, berdoa, dan tadi Mas Lu juga memberikan mudra, dan kantrenya nanti ada mudra, ya, mudra, dengan membentuk mudra, kemudian kita membacakan mantra yang tadi telah langsung diajarkan oleh Mas Lu langsung, kemudian kita berdoa, sehingga didasari kebajikan yang kita perbuat, tambah lagi doa kepada Ganesha, maka doa kita akan terkabul, terutama dalam hal berkah melalui batinia dan lahiria akan dicukupkan, ya. Kemudian kita tahu kalau pernah lihat Ganesha, ada sesosok lagi yaitu Nakula yang rupa betul tikus akan memuntahkan segala sesuatu sesuai doa kita, baik dalam bentuk materi, ya, maupun apa saja sesuai doa kita akan terkabulkan melalui bentuk mudra dan membaca mantra. Kasih susun, terima kasih kepada Santo Luis Damar Raja Jensen, Sisi Dewi Nansel, dan semua tim media pers. Terima kasih, dan sesi media pers sudah selesai, dan berikan tepuk tangan yang lebih hangat. Terima kasih kepada semua tim media.